Gobierno sin piedad a corta den e pensionadonan. Awe Staatssecretaris a informa nos cu ningun momento esaki tabata un voorwaarde di Hulanda. Esaki tabata, e ta sa mes di dje. Nos a spliquele cu hasta carta nos a manda pa pidi gobierno tene consideracion cu pensionadonan pa no corta den nan, pasobra nos tur sa cu pensionadonan no tin otro entrada cu solamente e pensioen y sin conta cu e manera con nan tin cu paga nan AZV, cu ta manera inhumano contra e pensionadonan. Awe nos tin cu bisa cu Staatssecretaris Van Huffelen a keda sorprendi e manera con e ta wordo corta den pensionado. Hopi bia bo ta sinta ku gobièrnu kinan na mesa i nan ta bisa bo kos ku no ta kuadra ku realidat. Ora nos sinta ku nan i nos a papia riba e parti di penshonado, nan a bisa no por, se ta kondishonnan di Hulanda i pa bo tende awe dos aña despues ku niun momento Hulanda no tabata tin esaki komo kondishon. E ta ègt di lamentá pasobra nos tur sa kon tin penshonado ta ta sufri, te ainda ta sufri anto Ku bo ta bisa na esaki pa bo tende awe ku no ta bèrdat. Bo ta sinti bo eigenlijk desilushoná. Laga nos bisa asina, si gobièrnu a tuma, a hiba e grupo, e grupo di penshonadonan tambe den e tema di solidaridat di e ambtenarnan, anto eigenlijk por bisa ku nos a wòrdu mal usá den esaki. Jammer genoeg. Esei mi por bisa di esaki, pero mi ta spera ku nan ta nan ta kambia e situashon aki positivo pa e penshonadonan tambe.